Autunno del bosco L'autunno lepe i bosche in carneval che, se pe i pezzi il vert le semprochel, varda quai agger che popode d'alli tira fora e i sventolantel fiel. Arde i fager sulle costiere, in val vedoie carpen parchi co le miel, le zaresere en rossa cardinal le pitura qua e là col so penel. E chi de ardento par, chi de coral, chi verdolin con le paiette d'oro, tutti i siamessi inghengheri pel ball. E canden oselet su l'ora bona, con doi subiade, il da principio al coro, il vent, il moff le foie, il le dindona.